Yuav zoo cov phooj ywg, no no nraum zoov thiab mus tsis tau qhov twg, yeej xav mus no no ces, ces hau pob txha nyuj no ces ua kua fawm lawm, ok. Ua kua fawm kom noj kom sov sov nyob hauv tsev xwb na cov phooj ywg na, ok. Ces mus coj los nej tus table no. Kuv hlab tau kuv cov fawm no, muaj zaub xa las, muaj tawv kev roj npua, ces pum hub luam lawm, everything, zaub xa las, laum npua xeeb, kaus taum, nqaij nyuj nqaij npua, meatballs, cov no yog cov khoom rau noj rau haus lawm, kua daj kua dub, whatever. No ces yog tawv kev roj npua. Ok, noj fawm li no xwb, hnub no puas ntxim qab thiab, yuav ua yus fawm no noj ntxim qab dua yog. Ok, li no lawm, mam sib ntsib dua peb.